Nii nagu tulin linna ja meil oli inspiratsioon see, et oma mingi rahvakostüüm, aga päris see näine on tume ja siis lihtsalt mingi. Rahvale, loovinimeste jõulukingitus ja ka külalistele, sest jõuluajal on ju kõigil niivõrd kiire ja minu mõttes on fantastiline, et inimesed, kellel on tegelikult ju tööd üle pea, nad võtavad kätte ja nad teevad mitmed ööd ja päevad järjest ja siin on võibolla võimalus just saada hästi kontakti oma sisemise lapsega, kes ju tegelikult tahab mängida ükskõik kui vanad me oleme, see laps on ju meie sees olemas ja need fantastilised tööd, mis siin on ja igasugused ideed, mis siin näha on, ongi heaks näiteks, kuidas piparkook avab nagu ukse sellesse võlumaailma, mis on tegelikult meiega kogu aeg, aga millele me pole aega võibolla tähelepanu pöörata kiires saginas. Osalejaid peaks olema üle 80, aga töid osutades ma olen jõudnud veel kokku lugeda. No akendel on siin näha täiesti fantastilised Aive Metsa vitraasid, kus on piparkoogi taigna sisse sulatatud erinevaid komme, mis meile on tuttavad ja samus ka valgusfoori tuled on sulatatud karamellist. Et tõesti see on kõik sööd on kraam. Järgmise sajandi jõulukuuskedest, et see on kontseptsioon jõulukuusest ja nägemus siis nagu loomadest, kes siis või kingitustest selles, kuidas need välja võiksid näha. Taksikoerad.